King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu kareng panalangin dening makatuking intentions. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jacqueline Bautista, Jennifer Obedesi Santiago, JC and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Jeffrey David, Rico David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Later, Victor Between, Hazel Reyes, Cha Nulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Landon Joseph Between, Celedonia, EJ Nar, Vicel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Raul and Lucy Castro, Pedro and Josefina Serrano, Victor and Gozum family, Rod and Rosario de la Cruz, Daniel and Erica de la Cruz, Angelito, Regino, Concepcion, Danilo and Armando Salonga, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric and Berta Jutz, Manuel, Epifania, Michael, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Kaynard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merc Paharin, Jan Aquino, Hermie and Lisa Sanchez. Para king makapasubaling kayadwanan di Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdy Nuque, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Marvin and Sharon Regala, Margie and James Sutphin, Dave and Maricon Starwalt, Joseph Alan Between, Janus Richard Cancio, Esteban Jr., Ella and Arvan Fernando, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Bong and Eming Daag, Jun Buenaflor, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer, Ando and Josie Giao, Maricar Dare, John Paul Santiago, Ronald Barin, Disney Crew Batch, August 9. Para king malagwang kapaldanan di Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Maxima Vitug, Glenn de la Mines, Aru Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit of Stain, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin Jan Musngi, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar and Ami Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Mañalac, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Salenga, JC Drenz Tayag, Nening Between, Melanie, Maria Lourdes, Maria Fernando, Luz Culala, Belen Bayani, Dominga Barbo, Micha David, Lucina Tarok, Seferino Soto, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious ang Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Haydin, Leonila, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogie, Rodrigo, Pulimena, Mario, Renz, Beth, Lourdes, Veronica, Ging, Shana, Sima, Eltrodes, Gloria, Andari, Martin, Dominga, Ines, Inocencio, Glenn, Maria, Corazon, Concha, Elizabeth, Alejandra, Canasa, Alejandra, Calma, Virginia, Teresia, Nati, Eliza, Amelia, Milagros, Herminia, Fortunata, Feli, Felicidad, Juan, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Amado Senior, Marina, Wilfredo, Amado Junior, Simeon, Franquilito Dunca, Raymundo, Pablo, Estrella, Josefina, Estrella, 40 days na pu, Wigberto, Priscila Parico. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan lang saguli at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Ginung Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang angheles ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ding amanu mu, e ra asukdan ing angganan ning lugud para karetang mibait king bayung bie kang Kristu Jesus. Iyangat mu ke sana lagpas karing angganan a tatakda niting yatu, ban keta malaya keng lugud antimo ing tuturu nang Kristu, at atuklasan mi ing tula ning kekang ligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu mipasyag kanaku, at anti keni ing sasabian na, Anak ning tau, mabibie ka busal ding lahing mapanyalangsang, a ating mata, dapot e no man manakit, atin balugbug, dapot e na man makaramdam. Uli na pin ning ila, lahi lang mapagrebelde. Ika, anak ning tau, magbalutan kang anting metung a taung manaliwang bansa. Manulakan ka potang masala na, ban keta akit da karing tau deti. Mako ka king karinan mu ngeni, at manaliwa kang bansa, kabang makalawe la. Mekad kanita ra pa mu kilalanan, king metung la ping lahing mapanyalangsang. Mamalut kang balutan, kalupa ning balutan ning metung a madestiyero. Daptan mu yan neng aldo masala, ban ila akit da ka, at manulakan ka bayu mabengi, at piwan mung akit da ka king paglako mu anting metung a madedestiyero. Kabang maglalawe la, musbus ka king dalig ning bale mu, at karing kadumalan king paglual mu. At kabang maglalawe la pa, pusanan me ing balutan mu at tumalas ka king mitatakup a silim. Kabang tatakpan me ing lupa mu, ita sanang e mu akakit ing daralanan mung lugal. Uling king parapat kung yan keka, buri kung maging metung yang babala para karing Israelita. Depat ku itang sablang sinabi na kaku, kabang masala ya pa ing aldo, memalut kung balutan a kalupa ning balutan ning metung a titiplad king aliwang bansa. At inyang mabebengi na, bisbus ke karing gamat ku ing dalig ning bale ku. Linual ku at linakad na ku kabang daralumdum. Pisanan ke ing balutan ku kabang makalawe la ring sabla. Itang kabukasan a yabak, ing amanu ning Ginu mipasyag na naman kanaku, at anti keni ing sasabian na, Anak ning tau, e ra ka wari kitnan ding Israelita? E ra wari kitang keka deting lahing mapanyalangsang nung nanu iting daraptan mu? Sabian mu karela, ing Ginu sasabian na ini, iti metung a ula at makaparikil at laban king Jerusalem at karing sablang memalen ning Israel a atyu busal na. Sabian mu pa, aku metung ku mung simbulu para kekayu. Ing kakung depatan marapat mu naman karela. Miyugse la king aliwang bansa, mangadestiyero la. Ing karelang pamuntuk, pusanan ya naman ing keyang balutan, at tumalas ya king maralumdum at king paglual na, dumalan ya naman king pader. Gawa lang metung a busbus a pilwalan na, takpan ne ing lupa na, ban neng e atangalan ing balen a keyang lalakwan. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, e yu kakalingwan ding dapat ning Ginu. Ulitan taya pu. Makanyan man pinyubukan de't selangsangan ing Dios a kakatas-katasan. E la memintu karing keyang kautusan, pepainggulutan de at meging taksil la pa, antimo ring pipumpunan da. E la apagkatiwalan antimo ing baluktut a pana. Pakibat pu. Pepamuari ing Dios karing santuaryung telakad da para karing karelang idolo. Peratangan deng pangalalu karing dios-diosan a karelang simban. Ikit ning Dios iti at kasbu na mikalatang. Ing Israel lubus neng sikwil at tikusan. Pakibat pu. Pepaburen neng mebihag ing kaban ning kasunduan, ing tanda ning keyang kayupayan at kaligayan, menabu ya karing kasalang. Pepaburen na lang pemate ra ding karelang kasalang, uling kemuan ne ing sarili nang balayan. Pakibat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala kanaku makatapitung ukdo? Ali, e makatapitung ulit, nganang mekibat Jesus, nune 70 ukdung tsa pitu. Uling ing kayarianan ning Dios kawangis ne ning metung a ari a migbalik manyingil king utang da kaya ring kayang ipus. Mapilan la pa mu ring ayaus na, anyang detang de ing metung karela a makiutang 10,000 pesos kaya. Ala yang apamayad king kayang utang, anya inutus ning kayang amu ing pisali re anting metung a yalipan, pati na ing kayang asawa at ding anak da, at ing sabla nang pibandian ba yang makapamayad utang. Siniklaud ya ing ipus king arapan na ning kayang amu. Dinan yu ku pa mu pung ditak a panahun, nganang mekisabing mayap, at bayaran da kayu king sablang utang yu. Melunus ya ing ari kaya, anya pepatawad na kaya ing utang na, at pepaburen neng meko. Dapot anyang kalual na nitang mismung ipus a ita, akasalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a pesos kaya. Kinuelyu ne, saka ne sekalan a batal, nganang sinabi, "Bayaran mu ing utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan na at mekisabi yang mayap, "Dinan mu ku pang panahun at bayaranan da ka." dapot e ya mebisa, bagkus pepasukul ne anggang e ya makapamayad king utang na. Panakit da kaniti ring aliwang ipus, menamdaman la, anya minta la king ari at simbung da kaya ing sablang milyari. Uli nita, pepayaus ne ning ari ing ipus. Taung alang kwenta, nganang sinabi kaya, pepatawaran da ka king sablang kabilugan mung utang kanaku, uli ning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mikalunus king kalupa mung ipus, nung makananu ra kang kelunusan. Mibua ya king mua na ing ari at pepasukul ne ing ipus, ba yang magdusa anggang e ya makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, makanyan mu naman ing daptan nang Ibpa kung atyu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad manyaman king lub na king kayang kapatad. Kayari na migsalitang Jesus tungkul kareting bage, meko ya Galilea, at minta ya king sakup ning Judea, king kangatba na ning pampang ning Jordan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. At kumusta la pu ring dakal manalbe kekatamu king live streaming ngening kaurasan, kayabe da ring familia da karing sarili dang pibale-bale? Kumusta kayu naman pu? Pamamatawad ing pisasabian keng ebanghelyo. Parati kong magpatawad, ngana ning Ginu. Mayan sasabian, masakit gagawan. Balu tamu pu itamu ngan, pati na yaku. Anggang ngeni atin tang sasalikut, kikimkiman, lilingad, mua keng pusu tamu, karing taung dinapat e map kekatamu, karing taung lepastanganan da katamu, karing taung dinapat marok kekatamu. Mua ta karela, mainggit ta karela, buri tamung lapirisan ta la anting kutu. Alub ta namu mipakarok la, panalangin ta lang e mayap karela. Buri tamung mingudgud la king dalan. Buri tamung, anggang ngeni pu, magdala tang mua, inggit, hinanakit, sentimientu, sukalub, karing taung dinapat marok kekatamu. Anggang sabian ta nang, "Pepatawad ku na la." Te tamu pu lon, te ta magsalitang tutu, maski ditak mu, atin ta pang mua karela, at e ta la lubusan apatawad. Balu ta pa nang aldo da gewa ita kekatamu. Balu ta pa nang oras dinapat lang dewakan kekatamu. Balu ta pa nukarin itang gewa dang e map kekatamu. Kaybat sabian na ning Ginu, patawaran yu la. Aku mu pu, atin ku pang tatanam mua, e apatawad karing mapilan a taung balu kung e ta la apatawad. Siguru pu balu na ning Ginu ini, masakit tang magpatawad king pusu tamu, manyaman king pilubluban tamu. Mas buri tang e ta la pakisabian, mas buri tang magmatas karela, mas buri tang masalese ta bili karela. Mua tamu, e ta la apatawad. Balu na pu siguru ning Ginu ini. Anya nung lon ye pu ing ebanghelyu, ing pakibat king pamamatawad, ali itang patawaran me, malualas ke ing pusu mu. Ali. Ing amanu para king pamagpatawad, ali itang "I forgive you," ban kanita agad mikawani. Ing talagang anyaduan na ning pamagpatawad, ali pamagpatawad. Balu na ning Ginu, masakit meng ibie ita, ali. Nung pakalon ye pu ing ebanghelyu, pakabasa ye, ing anyaduan na ning pamagpatawad, nanu ya? Lunus king taung keka mikasala. Okay na mu, e me patawaran. Okay na mu, tatanam kang mua kaya keng pusu mu. Okay na mu, e me pakisabian. Okay mu ita. Aintindian na ning Ginu ita. Talagang menasakit ka, anya kikimkiman mu. Tatanam ka keng pusu mu ming mua. Pero saguli ngana ning Ginu, e naman pamamatawad ing anyaduan ku para kaya, nune ing lunus mu yang ibie mu kaya. Balu na ning Ginu e mayan ibie taya ing pamamatawad. Balu na. Anya e pamamatawad ing anyaduan na. Ing dapat ibie mu kaya, malunus ka kaya. Nung ikit ye pu itang kuwentu na, e ya pamamatawad, lunus ing anyaduan na ning Ginu. Lon yu pu alimbawa ring taung dinapat marok kekatamu. Lon yu ring taung talagang migsalita laban kekatamu, ring taung lalaban kekatamu, ding taung kokontra kekatamu. Nung balu yu la mu pu sitwasyun, wa, e mu apatawad keng gagawan da, pero at least malunus ka karela. Malunus ka karela. Mekad anya magsalita la keka, uling mainggit la. E da daranasan ing kabilian mu. Mainggit la keng estadu mu. Anya panyiran da ka, anya magsalita lang laban keka. Anya malunus ka karela. Malunus ka karing darapat marok keka, uling pota atin lang sukalub keng sarili da, e da ayarapan, anya keka da dugu papasa. E de pa apatawaran ing sarili da. Atin la pang milyaring matsurang karanasan na e da pa akalinuan na anggang ngeni dala-dala da, mipasa na keka. Anya, wa, e mu patawaran, pero malunus ka karela. Potang malungkut la king bie, anya mua la potang akakit dang masaya ka. Siguru desperadu la king bie ra, anya mua la potang akakit dang masanting ka kabilian, at magsalita la gawa lang e map para keka. Nung talagang balu mu ing kuwentu, wa, e mu patawaran, pero at least malunus ka karela. Potang malunus ka karela, aintindian mu obat makanyan ing gagawan da. Anya, ing anyaduan na ning Ginu, e makatapitung pitung ulit ukdung patawaran me ing kapara mu, ali. Nune, makatapitung tsa 70, 70 ukdung malunus ka king kapatad mu. At istung melunus ka kaya, mekad mayana ing patawaran me. Nung balu me sitwasyun keng bie, nung balu mu ing talagang kuwentu, mekad mas malunus ka kaya. At aintindian mu, obat agawa na ita, obat asabi na ita, basta't malunus ka kaya. Ing mikasala makatau. Ing magpatawad, sabi da makadios ya, ali ya, makatau ya rin ita, uling masakit magpatawad. Ing lunus, ya talaga ing makadios. Nung e me man apatawad ing kapatad mu, then at least, malunus ka kaya. Ika mipapatudtud kang manyaman, ing kapatad mu baka e man mipatudtud manyaman uli na nitang gewa na. Anya, malunus na ka kaya. Amen? Amen. Tutu ya pung kuwentu ini. Dimdam ke king metung a ima. Minsan ing metung a ima, minta ya keng ima na, matua ne. Susumbung ne ining bayu nang manuyang. Kasama ne ing bayu nang manuyang. Matsura ya ugali, mayabang ya, balamu balu na ing e gana-gana, e ne papansin, balamu pakibatan ne pang makagulut, lalaban yang makasalikut. Talagang e ne kapad ining manuyang na. E nya mu apatawad, e ya pa pwedeng malunus kening matapobring, matsurang ugaling manuyang na. Minta ya kang ma na, susumbung ne ining manuyang na. Ma, ngana, obat ala kung suwerte kening manuyang ku? Obat ining ayasawa na nining apu mu, katsura na ugali, bastus ya, ay talagang makanyan ya, makanyan, nanu yang gagawan, ngana, makanyan. Mekiramdam ya mu pu ing ima. Kaybat nang migkuwentu ning anak na, linawe neng maratna ing anak na, at ngana king anak na, "Oy nang," ngana, "e mu apapansin, kaugali meng kaugali ing manuyang mu, anyang bayu kang kasal ning asawa mu." Kaugali meng kaugali. Mua ka kaya, uling e ka pwedeng mua king sarili mu. Anya kakamuanan me ing manuyang mu. At manibat kanita, minisip ya ining susumbung a ima. Manibat kanita, pakalon ne ining manuyang na, at hustu ya pin ima na, kaugali neng kaugali ining manuyang na. At kanita nya pa mu inumpisan melunus at intindian. Amen. Tahimik tala pu ngening ipanalangin ding sablang taung kamuan tamu, ding sablang taung e malapit karing pusu tamu, ding sablang taung isipan tamung darapat marok at matsura kekatamu. Talagang panalangin tala pu king Ginu. Malunus ta karela, pangadi tala at ilapit king Dios, na sana ing bendisyun daranasan tamu, tanggapan da mu naman. Na sana ing kanwanan na yatsu kekatamu, miras mu naman karela. Ban kanita apatawaran tala at malunus tamu naman karela. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng sablang kapatad tamung mituran kaniting coronavirus, deng angsiping tamung bale magkakasakit kaniting pandemic, deng e gana-ganang tau, lalung-lalu na pu keti king bansa tamu, king probinsya tamu, keting parokya tamu, na mituran kaniting coronavirus. Tahimik tala ngan pung ipanalangin at ilapit king Ginung Dios. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Chris Braille, Chris Brent Aquino, Zenaida Ferreras, Adrina Briel Marcelo. At para pu karing Children of Mary Immaculate na midaraun kaniting misa anting parangal king Birhen ning Assumption, para karing karelang familia, at pati na pu ring dakal a lagyu binasa ta nandin, pati karing intensyon da pu ring tutuki king kekatamung live streaming, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, andin aintindian yu ke pu kesa king aintindian mi ya ing sarili mi. E ko manyawad kekaming imposible. Makisabi kayu mu nung nanung mas mayan para kekami, ing maging malunusan king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me sanang mitmung lugud ing kekaming kasuyuan. Tanggapan mu reting ain a daralan mi at saupan mu keng sumulung king lugud Kristiano, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus. Uli nita, kambe da ring anghel king banua, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming meangu na bie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud ko pa mu. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you again. Amen. Manalangin tamu pu. Para pu king tauling panalangin, panalangin tala minsan pa reng kapatad tamung mituran kaniting coronavirus, deng siping tamung bale pu na midinan kaniting COVID. Panalangin tala pu reng sablang taung e tamu apatawaran karing pusu tamu. Para karela ngan, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen ning Assumption, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.